Алчидӕр, растдӕрӕй зӕгъӕм, алкӕмӕ дӕр афтӕ кӕсы, цыма йӕм йӕхи рӕстдзинад ис. Нӕ, уымӕй растдӕрӕй зӕгъӕн ис, алкӕмӕ дӕр афтӕ кӕсы, цыма рӕстдзинад ӕрмӕстдӕр уый дзуры, цыма рӕстдзинад уый ӕмбары. Рӕстдзинад иу у. Алкӕмӕн рӕстдзинад нӕй, фӕлӕ алчидӕр йӕхи хуызон ӕмбары. Иу хъуыддаджы тыххӕй алкӕмӕ дӕр йӕхи хъуыды ис, фӕлӕ рӕстдзинад иу у. Ӕмӕ уыцы рӕстдзинад уынын хъӕуы. Куы нӕ уынай, уӕд дын ницы рауайдзӕнис. Иугӕр дӕ къухмӕ фыссӕн сис райстай ӕмӕ дӕхицӕй фыссӕг аразыс кӕнӕ дӕхи фыссӕг хоныс, уӕд хъуамӕ дзурай ӕрмӕстдӕр рӕстдзинад. Хъуамӕ ӕвдисай цард, куыд у, афтӕ. Уымӕ къам ма ис аивадон хуызы, фӕлгонцты хуызы. Ӕмӕ дзы цы хъуыдытӕ рахӕссӕн и, цы нкъарӕнтӕ рахӕссӕн и, уыдон хъуамӕ адӕммӕ бахӕццӕ кӕнай ӕцӕгӕй. Куыд дыл баууӕндой, афтӕ. Ӕрмӕстдӕр рӕстдзинад хъӕуы адӕмы, ӕрмӕстдӕр сӕ зӕрдӕтӕм рӕстдзинад хъары. Ӕмӕ рӕстдзинад чи дзуры, фыссӕджы ном уый хӕссы. Рӕстдзинад куы нӕ дзурай, уӕд дӕ уацмыстӕ цыфӕнды бӕрзонд куы исай ӕмӕ сӕ цыфӕнды куы ппӕлай, уӕддӕр дын адӕммӕ нӕ бахӕццӕ уыдзысты, уымӕн ӕмӕ сӕ мӕнг ныхас нӕ хъӕуы. Рӕстдзинад тынг ӕнахуыр ӕмбарынгӕнӕн дзырд у, фӕлӕ ӕз куыд ӕмбарын, афтӕмӕй дын ӕй зӕгъдзынӕн. Адӕймаджы куыдӕй уыныс, афтӕмӕй йын аргъ кӕ. Цард куыдӕй уыныс, Хёйы вдис былалгъ ныхас иунӕг хатт дӕр цыфӕнды уӕззау уавӕрты, цыфӕнды зын уавӕрты куы бахауай, уӕддӕр былалгъ ныхас макуы кӕн. Гъер газеттӕ мӕ кӕс, стӕй телеуынынад ӕмӕ радиомод, мӕнӕ цыма ирон адӕм иууылдӕр зӕдтӕ сты, ӕрмӕст ма сыл базыртӕ басадз, йемӕ уӕлӕрвты уӕлӕрвты тӕхынц. Мӕ цард ахӕм нӕу, уыдон иууылдӕр сты гӕды ныхӕстӕ. Царды рӕстдзинад бынтон ӕндӕр у. Адӕймагӕн йӕ миддунейы ис иблис дӕр дзы ис ӕмӕ дзы зӕд дӕр ис. Мӕ сӕ дыууӕйы дӕр ӕвдисын хъӕуы. Ӕрмӕст дзы зӕд ӕвдис, уӕд гӕды ныхӕстӕ кӕныс. Мӕ никӕй зӕрдӕмӕ бахъардзӕн. Иблисы дӕр ӕвдисын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ дыууӕ иблисы мӕ зӕд кӕрӕдзи ныхмӕ сты. Ӕмӕ дыууӕйы дӕр иухуызон тыхджын хъуамӕ уой. Ӕмӕ адӕймаджы зӕрдӕмӕ уӕд хъарынц. Иухуызон тыхджын куы нӕ уой, ӕмӕ дзы се хсӕн тох куы нӕ цӕуа, ӕмӕ дзы кӕцы фӕуӕлахиз уа, уый та царды рӕстдзинадӕй цӕуы. Иудадзыг зӕд нӕ уӕлахиз кӕны. Иблис дӕр фӕуӕлахиз вӕййы. Ӕмӕ мын мӕ радзырдты бирӕ ис ахӕм хабӕрттӕ дӕр, Иблис кӕм уӕлахиз кӕны, ахӕмтӕ. Бирӕ хӕттыты бирӕ рӕстӕгмӕ удхарӕй фӕмардтой мӕ редактортӕ ӕмӕ фысджытӕ ӕрыгонӕй. Ӕмӕ-иу загътон, мӕхинымӕр-иу хъӕддыхӕй загътон, иу хахх дӕр нал ныффысдзынӕн, ай хӕстӕгмӕ куы нӕ уадзынц мыхуыры органтӕм, уӕд мӕхи стухӕнӕй марын. Мӕ иу гыццыл рӕстӕг куы рацыди, уӕд-иу зӕрдӕ асыгъдӕг и, мӕнӕ суадон куы сызмӕнтай, ӕмӕ куыд асыгъдӕг вӕййы, ӕмӕ рӕсугъд дон дзы куыд райгуыры, афтӕ-иу зӕрдӕ ссыгъдӕг и. Мӕ та-иу мӕ къухмӕ райстон фыссӕн сис, мӕ та-иу фыссын райдыдтон. Уымӕн ӕмӕ-иу мӕ размӕ фӕци ахӕм хабар, ахӕм цау, ахӕм сурӕт, ахӕм адӕймаг, ӕмӕ-иу мӕ бон нӕ баци, уый ма равдисон, уый-иу мӕ бон нӕ баци. Ӕмӕ ма-иу мӕ миддунейы-иу цыдӕр ӕнахуыр адӕймаг райгас и. Мӕхӕдӕг дӕр дис кодтон, кӕцӕй-иу, кӕцӕй, цыма сӕ мӕхӕдӕг дӕр нӕ ныффыстон, фӕлӕ мидӕгӕй цы адӕймаг бадти. Мӕхӕдӕг-иу дзырдтон, Изӕтбег, нӕ дын ӕй рауадздзысты, ма йӕ фысс. Мидӕгӕй чи бадт, уый та мын афтӕ дзырдта, макӕй коммӕ кӕс. Ӕз дын цы зӕгъын, уый кӕ. Ой уыдис, ӕцӕгӕй цы уыди, ой. Мӕ та-иу уӕд ныффыстон. Мӕ та мӕ удхарӕй фӕмардтой. Раздӕхтой, чыргъӕд мӕм-иу ныппӕрстой мӕ радзырд. Мӕ та-иу ногӕй мӕ зӕрдӕ ссыгъдӕг и. Мӕ та-иу ӕрфӕлмӕн дӕн. Мӕ та мӕм-иу цард ахӕм тар ӕмӕ фыдӕхӕй нал зынди, мӕ та-иу уӕд фыссын райдыдтон. Ахӕм ӕнахуыр зын уавӕрты схъомыл дӕн. Цард рахонӕнӕй нӕй. Ерыс цы фӕндагыл рацыдтӕн, стӕй ме мгӕрттӕ цы фӕндагыл рацыдысты ӕмӕ цы уавӕрты схъомыл стӕм, уый цыфӕнды дӕр рахон, ӕцӕг цард нӕу. Ӕмӕ дзы ахӕм хатдзӕг скодтон, ахӕм цард адӕймаджы кӕны дӕлдзиныг. Тӕрийӕ тынг бынноз ӕмӕ йӕ фосы бынатмӕ тӕры. Ӕмӕ уыцы уавӕр хъуамӕ адӕймаг йӕ сӕрмӕ ма хӕсса, стӕй дзы аразы цагъайраг. Хуыцауӕй дӕ бауырнӕнт, уымӕй ӕгаддӕр ма цы уа, кӕйфӕнды цур дӕр цагъайраг уӕвын, уый сӕрмӕ хӕсгӕ нӕу. Ӕрмӕстдӕр сӕрибар адӕймаджы бон у сфӕлдыстадон куыст кӕнын. Цыфӕнды куы уа, уӕддӕр хъуамӕ адӕймаг уа ныфсхаст, рӕдӕнг, стӕй рӕстдзинадыл хӕст. Бирӕ фысджытӕ ӕмӕ музыкантӕй дӕр, журналисттӕй дӕр, нывгӕнӕгӕй дӕр бирӕ адӕмы хъуыддӕгтӕ бакастӕн ӕмӕ сӕ царды фӕндаг дӕр сын базыдтон ӕмӕ дзы мӕ царды ахӕм зӕрдылдарӕн бынӕттӕ цас уыди, уыйбӕрц цыма бирӕтӕм нӕ уыди, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕхи зонынхъом куы фӕдӕн, уӕд ахӕм ӕнахуыр диссаджы уавӕрты хъомыл кодтон, ӕмӕ дзы нӕ фӕсайдзынӕн, гӕды ныхас нӕ уыдзӕн. Алы бон дӕр дзы, алы цау дӕр дзы мӕ зӕрдыл бадардтон, зӕгъгӕ, куы зӕгъон, уӕд. Бирӕ хӕттыты ныхас кодтам уыцы хъуыддагыл, фӕлӕ мын уыдис мады мӕ фыд. Фӕхицӕн сты, ӕмӕ ахӕм цаутӕ бирӕтыл ӕрцӕуы. Фӕлӕ мах баззадыстӕм ӕртӕйӕ, мӕ хо ӕмӕ ме фсымӕр ӕмӕ ӕз, се ппӕт кӕстӕр уыдтӕн. Ӕмӕ баззадыстӕм нӕ фыдмӕ, ӕмӕ нын уыди фыдыус, ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ ӕппындӕр нӕ фӕцыди, мах нӕ мадӕй кӕй рацыдыстӕм ӕмӕ уымӕ кӕй бацыдыстӕм, уый. Нӕ фыдмӕ куы смой кодта, уӕд йӕ фӕсонӕрхӕджы дӕр нӕ уыди. Мах дӕр фыдимӕ цӕрдзыстӕм, уый. Фӕлӕ мадӕй фӕхицӕн стӕм, мӕнӕ хуыздӕргӕнӕн нал уыд ӕмӕ уӕд уымӕ бацыдыстӕм. Ӕмӕ ахӕм ӕнахуыр цӕстынгас нӕм равдыста. Мӕнӕ знаджы цӕстӕй нӕм касти, знаджы цӕстӕй. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр абон дӕр ма йӕ цӕстынгас, йӕ цӕстынгас, йӕ цӕсгом уыцы хъуынтъызӕй мӕ цӕстытыл уайы. Стӕй куы мӕлон, уӕддӕр мӕ нӕ ферох уыдзӕн. Скъоламӕ цыдыстӕм бӕгъӕввадӕй. Зымӕгон та нын уыди хӕцъил дзабыртӕ ӕмӕ скъуыдтӕ цъындатӕ. Ӕмӕ-иу миты ныххуылыдз сты ӕмӕ нын сӕ иу хус кӕнын дӕр нӕ уагъта. Пец дӕр нын нӕ уыди нӕ, нӕ уаты. Ӕмӕ сӕ иу ӕхсӕвы куыд хуылыдзӕй сӕвӕрдтам зӕххыл, афтӕмӕй сӕ иу райсом скодтам ӕмӕ сӕ иу афтӕмӕй скъоламӕ ацыдыстӕм. Ӕмӕ уыцы нывтӕ иууылдӕр мӕ цӕсты размӕ лӕууынц, мӕ зӕрдыл сӕ бадардтон. Бӕргӕ куы мӕ ферох уаиккой. Ӕмӕ уый фӕстӕ куы рахъомыл дӕн ӕмӕ фыссын куы райдыдтон, уӕд афтӕ загътон, Хёсы нывтӕ, зӕгъын, иууылдӕр хъуамӕ равдисон. Стӕй ӕрмӕст мӕхионтӕ нӕ, мӕ алыварс чи царди, уыдон дӕр уадиссаджы хорз цӕрдтытӕ нӕ кодтой хӕсты фӕстӕ. Ӕмӕ, зӕгъын, сӕ равдисон ӕмӕ сӕ адӕмӕн фенын кӕнон. Растдӕр зӕгъгӕ та сын ӕй сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнон ӕмӕ сын ӕй бамбарын кӕнон, ахӕм цард кӕнӕн кӕй нӕй, уый. Хъуамӕ адӕймаг йӕхи адӕймаг хона, уӕд йӕ сӕрмӕ ахӕм цард кӕнын ма хӕсса. Ахӕм зӕрдӕйы уагимӕ бавнӕлдтон уыцы цаутӕ равдисынмӕ. Ӕмӕ бирӕ цаутӕ уыдысты. Кӕй бафӕнда сӕ базонын, уый мын мӕ роман «Дилоги» дыууӕ чиныгӕй бакӕсӕнт зынгхуыст бӕллицтӕ. Адӕймагмӕ куыд стыр бӕллицтӕ вӕййы ӕрыгонӕй ӕмӕ йын сабыргай-сабыргай куыд ахуыссынц, куыд бамынӕг вӕййынц ӕмӕ дзы фӕнык куыд рауайы цӕхӕркалгӕ цӕхӕрӕй. Зойдзыфты стыр цыдис ӕмӕ дзы бирӕ цаутӕ ис, тынг бирӕ цаутӕ. Стыр диссаг у, куы йӕ райдыдтон фыссын, уӕд ас адӕймаг уыдтӕн, фӕндзай азы мыл цыди, ӕмӕ фӕстӕмӕ мӕ раздӕхын хъуыди мӕ сывӕллоны бонтӕм. Ӕмӕ та уыдон ногӕй банкъарын, уымӕн ӕмӕ зӕрдӕйӕ цы нӕ цӕуы, уый искӕй зӕрдӕмӕ нӕ бахъардзӕнис. Ӕмӕ цӕмӕй мӕ чиныг кӕсӕджы зӕрдӕмӕ бахъара мӕ ныхас, уый тыххӕй мӕхи ногӕй батардтон хёсы уавӕрмӕ. Ӕмӕ дӕ Хуыцауӕй бауырнӕнт, гыццылӕй мӕ зӕрдӕ уыйбӕрц нӕ рыст, уымӕн ӕмӕ йӕ не мбӕрстон. Фӕлӕ ас адӕймагӕй йӕ куы бамбӕрстон, цы уавӕры схъомыл дӕн, уый, уӕд дзы мӕ зӕрдӕ тынгдӕр риссын райдыдта. Ӕмӕ ма уый иу, фӕлӕ йӕ чиныг куы рауагътон ӕмӕ ногӕй кӕсын куы райдыдтон, уӕд-иу мӕхи цӕстытӕ доны разылдысты. Фӕстӕмӕ мӕ уыцы сывӕллоны цармы бахизын хъуыди, стӕй уыцы студенты цармы, стӕй уыцы уарзондзинад, уыцы лӕппу кӕй уарзта, уый уыцы уарзондзинад фӕстӕмӕ банкъарынӕн уымӕн бирӕ хъарутӕ хъуыди. Ӕмӕ уыцы уавӕры дӕхи уыцы уавӕрмӕ куы нӕ батӕрай, уӕд дзы ницы рауайдзӕн. Ӕмӕ мын уый ӕнцон нӕ уыдис. Цӕмӕй уый банкъарай, уыцы цардмӕ раздӕхай ногӕй, уый тыххӕй. Стӕй йӕ куы бакӕсай йӕ дыууӕ чиныджы дӕр, уӕд бирӕ нывтӕ дзы и. Ӕмӕ уыцы нывтыл хъуыды кӕнын хъуыди. Мӕ фыдыфсымӕры лӕппу шофыр уыди. Ӕмӕ йӕ куы бакасти, уӕд афтӕ зӕгъы, дӕ хорзӕхӕй уыцы лыстӕг хъуыддӕгтӕ дӕ зӕрдыл куыд бадардтай? Ӕмӕ зӕгъын, сӕ мӕ зӕрдыл нӕ бадардтон. Стъолы уӕлхъус бадгӕйӕ сӕхӕдӕг ӕрбацыдысты сабыргай, ӕмӕ уыдонӕн бирӕ рӕстӕг хъӕуы. Ӕз дын зӕгъын, ӕз литературӕйыл фыссыныл куы нӕ фӕцалх уыдаин, ӕмӕ литературӕ мӕхицӕй фылдӕр куы нӕ бауарзтаин, уӕд ӕз тӕккӕ дӕ акомкоммӕ нӕ бадин. Ӕз раджы ацыдаин иннӕ дунемӕ, уымӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕйы уаг афтӕ уыди, царды зындзинӕдтӕ мӕ афтӕ ӕлхъывтой, стӕй ӕрмӕст царды зындзинӕдтӕ нӕ, суанг ма фысджытӕ дӕр дис кодтой, ай цы фыссай, ай цы фыссай. Ӕз цы фыстон, уый сӕ фӕсоны хӕрз дӕр нӕ уыд. Ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтой, цы фыссын, уый. Уымӕн ӕмӕ уыдон сахуыр сты бынтон ӕндӕр хабӕрттӕ фыссын. Советон Цӕдисы рӕстдзинад дзурын ничи уагъта, ӕмӕ мын кӕрӕй-кӕронмӕ вӕрдтой цӕлхдуртӕ. Уӕддӕр мыл нӕ фӕуӕлахиз сты, уымӕн ӕмӕ хёз цӕхӕркалгӕ нысан уыди мӕ размӕ. Адӕмӕн, ирон адӕмӕн рӕстдзинад зӕгъын, мӕ царды фӕлтӕрддзинад сын сӕ размӕ ӕрӕвӕрын ӕмӕ стыр рӕдыдтытӕ фӕкодтон, стӕй сты къуыхцытӕ ӕмӕ цы цӕлхдурты сӕрты ахызтӕн, уыдонӕй уӕгъд куыд уой ӕмӕ сӕ куыннӕ тасын кӕной, уый мӕ фӕндыди, мӕ иуыл архайдтон. Роман фыссын райдыдтон, ӕрдӕбон ма загътон, фӕндзай азы мыл куы сыххӕст и, уӕд мӕ ныфс ӕм нӕ хастон. Иу критикӕй раст бафиппайдта. Мурасты Эльбрус. Романы, дам, алы сӕргонд дӕр у кӕнӕ хицӕн радзырд, кӕнӕ хицӕн уацау. Уый сӕрмагондӕй кодтон афтӕ, цӕмӕй дзы алы сӕргонд дӕр хицӕн радзырды хуызӕн уа, ӕмӕ ууыл та бирӕ сагъӕс кӕнын хъуыд. Кӕмдӕр ма фелхыскъ кодта иу фыссӕггонд, йӕ сӕргӕндтӕ, дам, кӕрӕдзиуыл баст нӕ вӕййынц. Нӕ йӕ бамбӕрста, уыдон алы сӕргонд дӕр хъуамӕ иу ранмӕ цӕуа, иу ранмӕ цӕва. Мӕнӕ бӕласы алы къалиу дӕр йӕ зӕнгыл баст, фидар баст куыд у, иууылдӕр афтӕ баст сты алы сӕргонд дӕр романы дилогийы. Фӕлӕ се ппӕт нӕ ахсынц, ӕмӕ уый мӕн аххос нӕу, уый чи дзуры, уый аххос у. Цӕмӕй ӕцӕг прозӕ скӕнай, ӕцӕг прозӕйы уацмыстӕ ныффыссай, уый тыххӕй царды стыр фӕлтӕрддзинад хъӕуы. Стӕй кӕрдӕг зонд ӕмӕ ӕнкъараг зӕрдӕ, стӕй ныфс. Фыссӕгмӕ ныфс куы нӕ уа, зонд ӕм куы нӕ уа, стӕй ӕнкъараг фӕлмӕн зӕрдӕ, уӕд йӕ къухы ницы бафтдзӕн. Мӕ йӕ фӕллой дзӕгъӕлы ацӕудзӕн донхиды бынты. Мӕ алфӕмбылай бирӕ кӕстӕртӕй, уӕлдайдӕр ӕртӕккӕ. Ӕмӕ архайынц уыдонӕн фӕндаг раттыныл. Фӕлӕ дзы бирӕтӕм кӕсын ӕмӕ Сосы цӕхӕркалгӕ стыр нысан сӕ размӕ нӕй. Фыссынц, архайынц, ӕмӕ сын кӕй дзы зонын, уыдонӕн фӕзӕгъын, стырдӕр нысан сывӕр дӕ размӕ. Кӕннод дӕ ницы рауайдзӕн. Премитӕ дӕр дын дӕтдзысты, ӕппӕлгӕ дӕр дӕ кӕндзысты былалгъӕй. Фӕлӕ куы фӕзӕронд уай, мӕнӕ мӕ карӕнмӕ куы рбацӕуай, уӕд разы нӕ уыдзынӕ дӕ митӕй. Ӕмӕ цӕмӕй разы уай, уый тыххӕй та хъуамӕ дӕ размӕ уа стыр нысан. Рӕсугъд нысан, ирд нысан, ӕмӕ йӕм хъуамӕ дӕ зӕрдӕйы бӕттӕнтӕй дӕ уды тырнындзинад хёрдӕм арӕзт уа ӕмӕ хёмӕ бӕллай ме мтырнай мӕ цӕуай хосы ныфсджынӕй. Рӕстӕги ӕдзухдӕр мӕнӕ мын цыма Чехов мынӕй мӕ цуры загъта, ӕмӕ мӕхи хъустӕй фехъуыстон, афтӕ йӕ хъӕлӕс зӕлы мӕ хъусты. Краткость сестра таланта. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг арф хъуыды дзы ис. Цыфӕнды стыр хъуыды дӕр цыбырӕй зӕгъӕн ис, цыфӕнды рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ дӕр цыбырӕй равдисӕн ис. Ӕмӕ стӕй адӕм, адӕм ӕвӕццӕгӕн, даргъ стыр романтӕ кӕсын уыйбӕрц нӕ уарзынц, Ӕмӕ мӕн та фӕнды, цӕмӕй мын мӕ уацмыстӕ кӕсой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ архайдтон цыбыр радзырдтӕ фыссыныл. Фӕлӕ иу афтӕ фыссын куы райдыдтон радзырд, уӕд-иу цӕмӕй цы хъуыды кӕнын, цы ӕнкъарӕнтӕ равдисынмӕ хъавын, цы хъуыдытӕ, уыдоны хӕстӕй стӕй цы фӕлгонцтӕ саразынмӕ хъавын, уыдон мын иудадзыг цыбырӕй ӕвдисын мӕ къухы не фтыди. Ӕмӕ дзы иуӕй-иу радзырдтӕ фӕдаргъдӕр сты. Фӕлӕ уый ууыл нӕ дзуры, ӕмӕ уацаутӕ ӕмӕ романтӕ нӕ уарзын. Хуымӕтӕджы не рбадын радзырдыл. Фыццаджыдӕр кӕнӕ йӕ хъусгӕ фӕкӕнын, кӕнӕ йӕ мӕхӕдӕг фенын. Мӕ кӕй фехъусын, ууыл бӕстон фӕхъуыды кӕнын, уымӕн ме мӕхӕдӕг нӕ федтон. Ӕмӕ йыл бӕстон фӕхъуыды кӕнын бирӕ рӕстӕг. Ӕмӕ мӕ сӕры куы ныффыссын, йӕ сурӕт кӕй вдисын, уый сурӕт мӕ цӕстытыл куы фӕуайы, ӕмӕ куы бамбарын, мӕ чиныгкӕсӕджы цӕстытӕ дӕр ауайын кӕндзынӕн, зӕгъгӕ, уӕд бавналын. Ӕнӕуый та лыстӕг хабӕрттӕ иууылдӕр стъолы уӕлхъус ӕрбацӕуынц сӕрмӕ. Йӕ стӕг дӕр ын ӕрхъуыды кӕн, фӕлӕ лыстӕг хабӕрттӕ уыдоныл тынг бирӕ бадын хъӕуы. Стъол куы нӕ уарзай, стӕй бандон ӕмӕ дӕ ӕппӕт дуне дӕр куы нӕ ферох уа, дунейы бирӕ хорздзинӕдтӕй ӕмӕ уыдоныл фӕдыл згъорын дӕ куы нӕ фӕнда, уыдон куы нӕ ферох кӕнай, ӕмӕ бирӕ рӕстӕг куы нӕ фесафай дӕ уацмысыл дӕ радзырдыл, уӕд дын дзы ницы рауайдзӕн. Уымӕн ӕмӕ хъуыдиад дӕ зӕрдыл ӕй бадар. Уацмыс цас лӕгъздӕр фыст уа, хъӕздыгдӕр ӕвзаг уа, уыйбӕрц ыл автор фылдӕр бакуыста. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алы дзырдӕн дӕр йӕ ад ӕнкъарын хъӕуы. Алы дзырдӕн дӕр, алы хъуыдиадӕн дӕр. Фыссӕг журналисты хуызӕн публицистик, куы фысса публицистикӕ, уӕд кӕмӕ бахъардзӕн, никӕмӕ бахъардзӕн. Цӕмӕй диалог раст рауайа, уый тыххӕй хъуамӕ дӕ хъайтары цармы бабырай, йӕ миддунемӕ бацӕуай, мӕнӕ ацы ран куыд хъуамӕ зӕгъа. Мӕнӕ иннӕ уавӕры та, цы уавӕртӕ сӕвӕрдтай, уым цы хъуамӕ дзура, ууыл хъуамӕ дӕхӕдӕг фыццаджы-фыццагдӕр дӕхӕдӕг ууӕндай. Стӕй йыл искӕй баууӕндын кӕн, мӕ раст куы нӕ уыд, никӕй баууӕндын кӕндзынӕ. Ӕмӕ йӕ мидхъуыдытӕ ӕмӕ йӕ ныхас кӕрӕдзимӕ хъуамӕ тынг хӕстӕг уой, хъуамӕ кӕрӕдзиуыл фидар бастой. Афтӕ куы нӕ уа, уӕд дын сыл ничи баууӕнддзӕн. Стӕй рӕстдзинад нӕ хӕсдзысты. Энвер йӕ хъуыдытӕй сфӕлмӕцыд. Куыддӕр йӕ зӕрды исты саразын ӕрӕфты, афтӕ та йӕ мидхъӕлӕс йӕ ныхмӕ фӕвӕййы. Йӕ риуы цыма дыууӕ зӕрдӕйы ис ӕмӕ сын бафидауыны хъомыс нӕй, уыйау ӕдзух кӕрӕдзи хъуынкъис тонынц. Энвер йӕ мидхъуырдухӕн аххос ӕмбары, фӕлӕ йыл йӕхицӕн дӕр нӕ сӕтты. Йӕ мады сыгъдӕг тугӕй раст фӕндагмӕ здахы, цардӕй цы уавӕрты сӕвӕрдта, уыдон та йыл иннӕрдӕм хӕцынц ӕмӕ иудадзыг йӕхиимӕ тох кӕны. Верӕмӕ цы цӕстӕнгас дары, уый дӕр бӕлвырд нӕма зоны. Чызгимӕ иу чысыл куы афӕстиат вӕййы ӕмӕ хорз адӕймаг у, уый куы бамбары, уӕд ӕй йӕхинымӕр курыныл ныллӕууы. Иу бон дзы куы фӕхицӕн вӕййы, уӕд та уайтагъд йӕ зонд аивы. Фӕндзай азы дӕргъы цы уацмыстӕ фӕфыстон, уыдонмӕ фӕстаг дыууӕ азы ӕркастӕн. Ӕмӕ дзы цыдӕртӕ дзы аиуварс кодтон, мӕ зӕрдӕмӕ нал фӕцыдысты, разы фыст уыдысты ӕмӕ мӕм лӕмӕгъ фӕкастысты. Фӕлӕ, гъер зӕгъӕм, ацы дунейыл куы нал уон мӕ фӕстӕ, кӕмӕй не фсӕрмы кӕндзынӕн, Уыдон ӕрӕмбырд кодтон ӕмӕ сыл ногӕй ӕмӕ ногӕй фӕкуыстон ӕмӕ сты фондз томы. Роман дыууӕ томы радзырдта ӕмӕ уацаутӕ та ӕртӕ томы. Ӕмӕ ме стыр бӕллиц у, цӕттӕ мын сты иууылдӕр, ме стыр бӕллиц у, уыдон куы рауадзин ӕмӕ сӕ ирон адӕмӕн мӕ фӕстӕ куы ныууадзин, уый. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕ ницӕуыл дарын, уымӕн ӕмӕ ӕхца нӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды уыцы фондз томы инвестортӕ сӕ хонынц. Ӕмӕ мӕм исчи куы фӕкӕсид, уӕд ын йӕ ном уым ныффыссин. Ӕмӕ цалынмӕ уыцы чиныг цӕра, уӕдмӕ йӕ ном мӕ номы фарсмӕ уаид. Уый дӕ фыццаг къахдзӕф у, мӕ хъӕбул, дӕ царды стыр фӕндагыл, ӕмӕ дзы иуварс ма азил. Ӕцӕг иу хъуыддаг дӕ зӕрдыл бадар. Адӕммӕ дӕхи ӕгӕр ӕргомӕй ма вдис. Сӕхи хуызӕн афтид кӕй дӕ, уый куы базоной, уӕд дын капеччы аргъ дӕр нал кӕндзысты. Ӕмбӕхст зӕрдӕйы сусӕгдзинад ӕдылы бар дзы йӕхимӕ ӕнцонӕй ӕлвасы. Дӕ ныхас дын цас къаддӕр ӕмбара, уыйас дын зондджындӕр ӕнхъӕл уыдзӕн ӕмӕ дӕ йӕхицӕй уӕлдӕр ӕвӕрдзӕн, амыдта фыд йӕ фыртӕн. Ӕмӕ фырт йӕ уӕлӕнгай хъуыдытӕ арф ӕмбӕхсын райдыдта алыхуызон терминты, фӕсарӕйнаг зынӕмбарӕн дзырдты хсӕн, ӕмӕ йӕ хъул сах абадти.